Tiprasa Liberation Front leaders Binoy Debbarma and Vice President Sanandan Debbarma called a press conference today to launch a scathing attack against the IPFT and Tipra Motha parties. During the press meet, the leaders severely criticized both regional parties for allegedly diluting and abandoning the core demand for a separate state. They strongly argued that both IPFT and Tipra Motha have failed to sustain the political movement for the separate state ideology they once claimed to believe in. Listen to the full remarks made by the Tiprasa Liberation Front leaders here. Chini kok khai chwng orono jara manjak phainai chwng. Nwng jesa phase khaidi. Supreme Court ya moha Supreme Court. High Court ya moha High Court phangthung. Nini rajyo sorkar ni thani emon khomota tong tongo je abono ukolok bwsang khainani. Tamo nwng Supreme Court rai ri rikha behele tamo nwng bono khairi mai wngkha June maso. Aboni hin khnai tongla June maso wngya hinwi. Aboni hwno power. O power no mana bagwi no chwng jara malai phikha bo saka je a mo bai khe chwng mo TTAADC wngya, chwng ha se dorkar. Ekdom full fledged state dorkar. Je power bai nini village committee kwcharwi narwk mano, je power bai nini ekjon borokni jeta wngkono IPS officer, IAS officer rokno nini tamhinani bono transfer khai mano, bono suspension khai mano, ebong nini rajyoni jesuk khomota tongmani abono use khai mano. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.